Алексей Елисеевич Кулаковскай «Кэччэгэй баай» Хотон-хотон муҥунан хороҕор муостааҕы хотуулаахтык холбооттообут, сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сыталлаахтык сырыырҕаппыт, үрэх-үрэх муҥунан үрүҥ-хара түүлээҕи үгүстүк үөрдээбит, хара харах харахтаабатах, хаптаҕай кулгаах истибэтэх, халыҥ элбэх харчылаах, икки атахтаах ситэн сэрэйбэтэх, иирбит элбэх харчылаах киһи. Оннук баай киһи олоҕо-дьаһаҕа, аһа-үөлэ, таҥаһа-саба, быһыыта-майгыта хайдаҕый диэтэргит, аан маҥнай аһын-үөлүн ахтан аһардахпына, аҕарааны аһылыктаммыт, барчанан мааныламмыт, сыманы сымсайбыт, саккааҕа салбаммыт, ыылаах эти ыстаабыт, өлүгү үтэлэммит, хохтуга хоһулайбыт, собулҕаҕа суудайбыт, харыҥы хабыалаабыт, чаҥкычаҕы дьаабылаабыт, туйахха тууһурбут, көлбөҕүнэн көппөйбүт, үүтүнэн үлсэммит, тары таптаабыт, ымдааны ыймахтаабыт, сиҥэни испит, таһаараары үөрэни таптаабыт, көҕүлэҥ үөрэҕэ көҕүйбүт, оттоох үөрэҕэ умсугуйбут, бэстээх үөрэҕэ мэҥийбит, бутугаһы бурулаппыт, ытыйан аска ылларбыт, отон аһы ордорбут, сугун аска суудайбыт, дьордьомо аска дьулуспут, үтүө аһа үрүмэ, кэриэс аһа кэһиэх, ийэ аһа иэдьэгэй. Уос минньитэрин уурайбыт, туруктааҕынан дьоһуннаммат, байтаһынынан мааныламмат, эмиһинэн идэһэлэммэт, бурдугу булуммат, килиэби сиэбэт, курупчаакыга хороммот, саахарга саантаабат, тууһунан тупсарыммат, хартыыһаны харахтаабатах, биэрэһи билбэтэх, уксууһу уурумматах, пиибэҕэ билсиспэтэх, арыгыга алдьамматах. Таҥаһын-сабын таарыйа аҕыннахпына, лаҕыыр буолбут лаба ырбаахы, холку буолбут хомуһуол оҕото, мыыланы билбэтэх былаат сыыһа, сууйуну көрбөтөх сотторҕото, дүгдэйбит түнэ сон, чохойбут чомпо бэргэһэ, көкөйбүт күөс бэргэһэ, дыыдайбыт тыс этэрбэс, оллойбут олооччу этэрбэс. Эмчийбит эриэн эмчиирэ, түксүлээбит түнэ баһырҕас, сутаакы тириитэ сутуруо, сылгы көхсө сыалыйа, ырыган тириитэ ыстаан, өлүнньүк тириитэ үтүлүк, торбос тобук таҥаһа, хапсык хабах таҥаһа, сүүнэ киэргэлэ сүүс таҥаһа, намчы таҥаһа намыаска, сиртэн силистээххэ дылы сиҥнэллибит дьиэлээх, саах быыһыгар саспыт самнайбыт балаҕаннаах, титиик тэҥэ буолбут титирик дьиэлээх, ардьайбыт ампаардаах, хоочойбут хоспохтоох, сиҥнэйбит сэргэлээх, улууһугар кулубалаабатах, нэһилиэгэр кинээстээбэтэх, дойдутугар дуоһунастамматах, сигилитин сэһэргээн, суобаһын уурбалаан, майгытын батахтаан бардахпытына, кэскиллээх кэпсээн кэмчи, салалталаах санаататым, ойулгулаах толкуй омнуо, дорооболоһорун оннугар туоруур, кэпсэтиэн кэриэтэ киэр хаамар, сэһэргэһиэн кэриэтэ кэриэлийэр. Салҕаа диэтэххэ саҥарбат, иэһир диэтэххэ этиппэт, дьоллоо диэтэххэ дьорҕойор, абыраа диэтэххэ абарар, аҕал диэтэххэ антах хайыһар, ыл диэтэххэ ымас гынар, кулу диэтэххэ курус гынар, мэ диэтэххэ мичик гынар. Нэлэ тэриэлкэлээх, ньала хамыйахтаах, кымаах-имээх кытыйалаах, лобуй иби чохолоох, чохчой икчэй солурчахтаах, бордооһуннаах богдо боччуктаах, кыракый кырбастаах, куйакый куһуоктаах, албас аһатыылаах, көтүүн күндүлээх, астыммыт ыалдьыт ааныттан суох, топпут хоноһо ончу суох. Бастыҥ киһини маанылаабат, орто киһиэхэ уолуһуйбат, отох хоноһону холдьоҕор. Кэмсиммэтэх кэргэн кэмэй, хайҕаабыт хамначчыт хаста суох. Алдьаммыты аһыммат, умнаһыкка уйадыйбат, өлбүккэ үтэлээбэт, сиэртимэни сирэр тардыыны таптаабат мунньахха буолуммат. Туппута эрэ торуоската, кэппитэ эрэ сэлээппэтэ. Биэрэрин бэскэ ыйаабыт уунарын умнан кээспит, сабыылаах сарын бүтэй өттүк, чой орой, муос тобук, килэгир харах, килиэдэ сирэй, дьүлэй куҥ, ньүдьү балай, улуу киһи.